Knyga Więzienie. Exodus. Z hebrajskiego języka na kaszepści przełożył ojciec Adam Richard Siquera. Przed więzeniem z Egiptu. Zaczątek czasku Izraelitów w Egipcie. Hełe są miona synów Izraela, którzy przeszli razem z Jakubą do Egiptu. A każdy przeszedł ze swoją rodzizną. Ruben, Symeon, Lewi, Juda, Issachar, Zabulon i Benjamin, Dan, Neftali, Gad i Aser. Wszystkich potomków Jakuba, którzy z nim przeszli do Egiptu, było 70 lat, a Józef już był w Egipcie. Potem Józef umarł i wszyscy jego bracia i cały pokoleni. A synowie Izraela baro są mnożele, rozwieli wiele, robile są mocny coraz bardziej i bardziej, także cały kraj się nima napełnił. I nastał w Egipcie nowy król, który nie znał Józefa. On rzekł do swojego ludu: Hełe, lud synów Izraela je wielniejszy i mocniejszy od nas. Postąpmy ty z nim rozumno, żeby się nie rozwielał, bo czyjby przeszło do wojny, to by się mógł sparłączać z dajma wrogoma i biedkować procemnoma, żeby winc z niego kraju. I ustanowile nad nima podwyższych robotów, żeby ich cemiążec ciężką robotą. Bo tej budowali dla faraona miasta zbiernice, Pitom i Ramses. Ale czym więcej ich cemiążele, tym bardziej so rozrodziwele i so rozkłestyżele i miele lęk przed synama Izraela. A Egipcjanie przemusiwali synów Izraela do ciężkiej roboty i uprzykrzywali ima rzeczy ciężką robotą przeglenie i cegle i wszystką robotą w polu. Każda robota, do jakiej ich zmuszali, była wyniszczająca. I rzekł król egipski do nanków hebrajskich, z których jedna miała miono Szifra, a druga Puła, ne słowa. Że wa będzie ta przerodzenie miastów hebrajskich, to wzyruj ta na pełc dziecka. Że to będzie syn, zabij tagłe, a że córka, to ją łestaw ta przeżacim. Ale nanci ląkała sobłega i nie zrobiły, jak ima nakazał król Egiptu i łestawiły knypów przeżacim. I zaweł król egipski nanci i rzekł do nich: czemu wa tak robita i czemu wa pozwolała knypom przerzec? Tej nanci rzekły do faraona: miasta hebrajści nie są taci jak miasta egipscy. Są zdrów i rodzum, nim przyjdzie do nich nanka. Bóg czynił dobrze nankom, a lud stawał się coraz bardziej wielny i baromacny. Skwerno nanci bojała sobłega, on też ima dał potomstwo. Tej faraon nakazał całemu swojemu ludowi: każdego knypa, który się urodzi, wrzuć ta do życi, a każdy dziewczę niech łestu nie przeżacim. Narodzenie Mojżesza. Jeden człowiek z pokoleniu Lewigłe poszedł, żeby wziąć co za białka jedno z córków Lewiegłe. Ta białka poczęła i urodziła syna, a ci widziała, że był miły, ukrywała go przez 3 miesiące. A czy ju nie mogła go dłazi ukrywać, wzięła skrzynkę z papirusu, powlokła ją ziawicą i smułą i włożyła w nią dziecko, a potem złożyła w strzanach na sztrundze życi. A jego siostra stojała z daleka, żeby widzieć, co z nim będzie. Czyli córka faraona zeszła w stronę życi, żeby się wakąpać, a jej służebni chłedzała na sztrundze życi, ona postrzegła skrzynkę między strzanama na sztrundze życi. Czyli ją łademkła, uzrzała dziecko. Był to płaczący knyp. Ona się ulitowała nad nim i rzekła: on jest z dzieci Hebrajczyków. Tej jego siostra rzekła do córci faraona: że chcesz, je pójdą zawełać dla ciebie jedno z miastów Hebrajczyków, chcą nawakurmi tobie no dziecko. Tej córka faraona rzekła do niej: biej. A dziewczę poszło, żeby zawełać matką dziecka. A córka faraona tak do niej rzekła: weź no dziecko i wakurmi je dla mnie,
a je dom tobie zapłatą. Tej niasta wzęła dziecko i je kormiła. Cej knypi urósł, ona przeprowadzała go do córci faraona, a on był dla niej jak no syn. I dała mu miono Mojżesz, bo go dała, złedę jem go wacignała. Ucieczka Mojżesza do zemi Madian. I stało so w tych dniach, cej Mojżesz bał i ustny, że weszedł do swoich braci i widział ich ciężką robotę. I uzdrzył, że jeden człowiek Egipcjon był Hebrajczyką, jednego z jego braci. Tej on so rozezdrzył na wszetci stronę i jak widział, że nikogo nie ma, zabił Egipcjona i ukrył go w piesku. I weszedł tyś dradziłe dnia i chałe dwóch chłopów hebrajskich wadzało są ze sobą. I rzekł do przesprywce: czemu te bijesz twojego brata? A nen mu odrzekł: kto ce zrobił nad nama panownika i sądzą? Chcesz te mnie tyś zabić, jak te zabił Egipcjona? I warzasł so Mojżesz i rzekł do se: gwasno, na sprawa jej znun. Czyli faraon uczył łeny sprawie, szakał, jak zabić Mojżesza. I uciekł Mojżesz od faraona i zatrzymał so w zemi Madian, zatrzymał so tam przez 100 dni. A kapłan Madianitów miał 7 córków. One przeszło tam nabrać łedę i wapełnić skłere to, żeby napoić karna swojego ojca. Tej przeszle pasturzowie i ładegnele je. A Mojżesz wstył i zatyrczał so za nim, a i napoił ich łewce. Czyli one przeszły do swojego ojca Reuela, on so ich spytał: czemu wadzisiu tak chutko przeszła nazad? A ona odrzekła: jeden Egipcjon łebrunił nas przed pasturzom, i nabrył łedę dla nas i napoił na i łewce. A on rzekł do córków: dzieła nie? Czemu wałę stawiła negłe człowieka? Załoły i tak, żeby przeszedł co najeść. Mojżesz zgłedził się mieszkać z tym człowiekiem, a on dał mu swoją córkę Sefuerą za białką. Ona urodziła syna, a on dał mu miono Gerszom, bo go dał. Je był przebylcą w całej ziemi. Minęło wiele czasu i umarł król egipski. Izraelitowie narzekali na swoją niewolę, a ich łełani i łepłemłec unuszało so do błega. A Bóg wasłachał ich janków, bo pamiątał we swoim przemierzym z Abrahama, Izaaka i Jakubą. Bóg wezżył na synów Izraela i płeznął. Pierwszy łepis po wołaniu Mojżesza. Mojżesz puszył karno łewców swojego starka, Jetre, kapłana Madianitów. Jednego razu poprowadził łewce przez pustynię i doszedł do błezi górę Choreb. Tej ukazał mu się anioł Pana w płomieniu ognia z westródka krza. Mojżesz widział, jak Czesz so pyli w ogniu, ale so nie spylił. Tej Mojżesz pomyślał: padań do blazi, żeby so przezrzec na mu cudownym zjawiszczu. Czemu ten Czesz so nie spylił? Czej Pan uzdrzył, że Mojżesz podchodził, żeby łeba czec, zawołał Bóg do niego z westródka krza: Mojżeszu! Mojżeszu! A on odrzekł: hełe, je. I rzekł Bóg: nie zbliżaj so tu. Zebuj sandale ze swoich nogów, bo myl, na jacim stoisz, je ziemią świętą. I rzekł: jem błegam twojego ojca, błegam Abrahama, błegam Izaaka i błegam Jakuba. Tej Mojżesz zakrył twarz, bo boił so wzyrać na błega. I rzekł Pan: je uzdrzył udrączeni mojego ludu, które nie w Egipcie, i je uczył jego wołani sprzeczone jego nadzoryczów. Je znają jego cierpienia. Je zestąpił, żeby go wabawić z rączy Egiptu i waprowadzać go z ziemi do ziemi dobry i remny, do ziemi łepływający w mleko i miód, na myl,
Kananejczyka, Hetitę, Amorytę, Peryzytę, Hiwwitę i Jebuzytę. A tery chałe łełani synów Izraela doszło do mnie i peprywdze je wyzdrzył cierpienia, jaci ima zadywają Egipcjanie. Tej tery biej, chałe jece szlo do Faraona, żeby wyprowadzać mój lud synów Izraela z Egiptu. I rzekł Mojżesz do Błega: kto je jem, żeby iść do Faraona i wyprowadzać synów Izraela z Egiptu? A on odrzekł: je banda z tobą. A to będzie znakiem dla ciebie, że jece posełą, żeby ta wyprowadził nen lud z Egiptu. Będzie ta służec Błegu na górze. Mojżesz rzekł do Błega: hełe, je pójdą do synów Izraela i rzeką ima: Bóg waich ojców przesłał mnie do waju. Ale czy oni spytają mnie, jaci je jego miono, co mu mi ma rzec? I rzekł Bóg do Mojżesza: je jem, chteren jem. I dodał: tak rzeczysz synom Izraela: jem przesłał mnie do waj. I jesz, rzekł Bóg do Mojżesza: tak rzeczysz synom Izraela: Pun, Bóg waich ojców, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba przesłał mnie do waj. To je moje miono na wieci i dla pamiątce z pokolenia na pokolenie. Biej i zgromadzę starszych Izraela i rzecze ima: Pan Bóg waich ojców mnie so ukazał. Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. I rzekł: je są uwyżno przezżył, co woma zrobile w Egipcie. I on rzekł: je wyprowadzą waju z casku w Egipcie i zaprowadzą do ziemi Kananejczyka, Hetitę, Amorytę, Peryzytę, Hiwwitę i Jebusytę, do ziemi łepływającej w mleko i miód. A oni będą słuchali twojego głosu i pójdziesz te i starszy Izraela do króla Egipskiego i rzecze tamu: Pun, Bóg Hebrajczyków so nama ukazał. Ta pozwala nama iść drogą przez 3 dni przez pustynię, żeby złożyć ofiarę Panu naszemu Błegu. Ja wiem, że król egipski nie dozwoli wam wyjść z Egiptu, że nie będzie przemuszony ciężką ręką. Tej je wacygną moja ręka i uderzą w Egipt wszelcima cudoma, jaci w nim zrobią, a ty, Faraon, waslewaj. Je sprawią, że Egipcjanie łekurzą rzeczlawłetonemu ladowi i wa nie pódzeta z niczym, czy wa będzie ta wahadać. Kłeś do miasta poprosił od swojej sąsiedci i od pani swojego do domu strzybrznych i złotych statków i ruchnów. Nałożyta je na swoich synów i swoje córci i zedrze ta Egipcjanów. Misję Mojżesza. Na to Mojżesz odrzekł: a żele oni nie uwierzą mi i nie usłuchają moich słów i będą gadali, że Pun mnie so nie ukazał. Pun rzekł do niego: co ty masz w ręce? On odrzekł: kreczew. I rzekł: cesnij ją na ziemię. I cesnął ją na ziemię i ona są stała wążą, od chtarnego Mojżesz uciekł. Ty rzekł Pan do Mojżesza: wacygnij swoja ręka i chwać go za łegun. On wacygnął rękę i chwacił go i steł sobie go ręce ze skrakwją. Tak uczeni, żeby oni uwierzyli, że tobie so ukazał Pan, Bóg ich ojców, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. I jeś Pan rzekł do niego: włożę twoja ręka za pazuchę. On włożył rękę za pazuchę, a czy ją wacygnął, ona była łekratu trądam białym jak śnieg. I rzekł: włożę twoja ręka za pazuchę. I zys włożył ją za pazuchę, i czy ją wacygnął, ona była zus jak jego cało. Tej,
że oni nie uwierzą i nie przejmną pierwszego znaku, przejmną dradzi znak. A czyjby jeż nie uwierzele w ne dwa znaci i nie usłychele twojego głosu, wezniesz łedę z życi i walejesz na sachą ziemię, a łeda wząty z życi stunie so krawią na sachi ziemi. I rzekł Mojżesz do Pana: Wabucze Panie, ale je nie jem wagodolny, ni ład wczora, ni ład zawczora, ni ładnątka, jak ta godysz do swojego sładzi. Moje lepa są cąści, mój język jest sztywny. I rzekł Pan do niego: Kto dał człowiekowi lepę? Kto go czyni niemim, aby głachim, widzącym, aby niewidomym? Czyni je? Pan? Ty biej, a je banda przy twoich lepach i pouczące, co tam już gadać. Ale Mojżesz rzekł: Wabucze Panie, ale płesle kogoś inszego. Ty rozgłęził so Pan na Mojżesza i rzekł: Czy te nie mysz swojego brata Aarona Lewite? Ja wiem, że on nie wagodolny. On teru idzie, żeby ciebie spotkać, a ciej ciebie uzdrzy, to są ucesi. Te będziesz go do niego i włożysz ne słowa w jego lepę. Je banda przy twoich lepach i pouczą was, co wam ta robić. On będzie godą do ledu miast ciebie. On będzie dla ciebie lepoma, a te będziesz dla niego jakby błęgą. A weź do rąci na kraciew, bo nią myś nic znaci. Powrót Mojżesza do Egiptu. Ty ładeszedł Mojżesz i wrócił do swojego starka Jetra i rzekł do niego: Pozwolę, że je pójdą nazad do moich braci, którzy są w Egipcie i uzdrzo, przejeżdżają. Jetro rzekł do Mojżesza: Biej w Mirze. I rzekł Pan do Mojżesza w Madian: Biej nazad do Egiptu, bo umerle wszedce, co chcele ciebie zabić. Tej Mojżesz wzuł swoje białko i swoich synów, posadził ich na łesła i szedł nazad do ziemi egipści. Mojżesz wziął też w swoje ręko kraciew błęga. I rzekł Pan do Mojżesza: Czej ta przyjdziesz nazad do Egiptu, uzdrzysz wszedci cada, ja ci je tobie dał w twoje ręko, uczenisz je przed Faraona, a je zatwierdzą jego serce, że nie zgłedzi so na windzeni ledu. I rzeczesz do Faraona: To powiedział Pan: Izrael je moim synom pierworodnym. I tobie mówią: Wypuszczę mojego syna, żeby mnie służył. Że te będzie szłatko do jego windzeni, je zabiją twojego pierworodnego syna. A w drodze, w molu nocny leże, Pan spotkał Mojżesza i chciał go zabić. Ale Sefera wzięła łestrikam i łebrzezała swojego syna, dotknęła nim nodzi Mojżesza i rzekła: Ta jest dla mnie nałożeniką krewi. Ty odstąpił od niego, a ona rzekła: Krewie nałożenika jest przeczynne łebrzezaniu. I rzekł Pan do Aarona: Windzę na pustynię, napatkani z Mojżeszą. I poszedł, a czej ześle so przegórze błęga, kusznął go. I powiedział Mojżesz Aaronowi we wszystkich słowach Pana, którym go posłał, i we wszystkich znakach, jaci mu nakazał uczynić. I pośle Mojżesz i Aaron i zebrale wszystkich starszych Izraela. Aaron powiedział wszystko, co Pan rzekł do Mojżesza, i uczynił znaci na łeczach ledu. A lud uwierzył, i uczył, że Pan nawiedził synów Izraela i że wezżył na ich ucemianga. I skłonila so i ładdaleczą. Mojżesz i Aaron u Faraona. Potem Mojżesz i Aaron poszli do Faraona i rzekli do niego: Tak rzecze Pan, Bóg Izraela: Pozwolę więc mojemu ludowi, żeby mogli uczynić dla mnie święto na pustyni. Ale Faraon odrzekł:
Kto to je pun, żeby je musiał słuchać jego nakazu i wypuszczać Izraela? Je nie znają Pana i nie zezwolą winc Izraelowi. I rzekle, Bóg Hebrajczyków co nam ukazał. Zezwolę ty idź drogą na 3 dni na pustynią, żeby złożyć ofiarę dla Pana na jego błega, by on nas nie nawiedził harum, aby mieczą. I rzekł do nich król egipski, Mojżeszu i Aaronie, czemu wa chceta odcygnąć lud od roboty? Miej ta nazad do wajich obowiązków. I rzekł jeż faraon, hełe, lud ziemi je liczny, a wa chceta go odcygnąć od jego obowiązków. I wnędzień faraon nakazał dozoryczom robotów i pisarzom, nie dawajta ladowi wici słomę, żeby robić cegłę jak prudę. Niech odtąd oni sami zbierają słomo. I koszta ima zrobić tyle same cegłów, jak robila dotądka, a nie zmieszajta nick, bo oni są zgniawi i dlatego dają. Pojma złożec ofiara naszemu Błegu. Uczyń ta ich robota jest bardziej ciężką, żeby są nią zajole, a nie słuchale falszawych słów. Tej waszle dozyrycze robotów ledu razem z pisarzoma i rzekle do ledu. Tak rzecze faraon, nie dom woma wici słomę. Wa sami biejta zbierać słomo tam, gdzie ona lizeta, bo nic nie będzie odjąty od waj robotę. Tej rozeszedł so lud po całej ziemi egipski, żeby zbierać pchycze miast słomę. A dozyrycze płenek i wele ich i godole. Wa musi ta wakłenać waj robotą każdego dnia, tak jak ty, czyj wa miała słomo. I bile pisarzów z pomiędzy synów Izraela, chternach ustanowile nad nima dozyrycze faraona i godole. Czemu wa nie wykonała waj robotę i nie zrobiła cegłów ni wczoraj, ni dzicu jak psudę? I przeszło do faraona pisarzowie z pomiędzy synów Izraela i łełele, czemu to tak postępujesz z twoimi słagoma? Nie dają wicy słomę twoim słagom i go dają nama rób ta cegłę. I chałe twoi sładze są biti i je to wina twojego ladu. I odrzekł faraon, wa jest ta baro zgniły i dla te wagody ta, ma chcemy iść, żeby złożyć ofiarę dla Pana. A teru, jej ta do roboty. Wa nie dostunie ta słomy, ale wa musi ta dostarczać tali same cegłów. I uzrzele pisarzowie z pomiędzy synów Izraela, że wpedle w biedo, czy ima rzekle, wa nie zmieszajta nick stodniowi warobinę cegłów. A czy waszle od faraona, spadkele Mojżesza i Aarona, chterny na nich czekale. I rzekle do nich, niech Pun wezdrzy nawa i was łepsądzi. Wa noma odebrała dobrą sławą u faraona i jego słagów. Wa dała w ich rękom miecz, żeby nas zabile. Tej Mojżesz przeszedł nazad do Pana i rzekł, Panie, czemu ta tak lachłe postąpił ze swoim ladą? Czemu tam je posłył? Odkąd je przeszedł do faraona, żeby mówić w twoje miono, on czani lachłenemu ladowi, a te nie wybył już swojego ladu. I rzekł Bóg do Mojżesza, teru ta uzdrzysz no, co je uczenia faraonowi, czy przemuszony mocną ręką ich wypuści i przemuszony mocną ręką wanako ich ze swojej ziemi. Dradzi łepis powołaniu Mojżesza. I gadał Bóg do Mojżesza, jem Pun. Jeso objawił Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi, jakno Bóg wszechmocny, ale mojego miona Pun ima nie dał poznać. Je też uczynił moje przemierzy z nima, żeby ima dać ziemię Kanaan, wiaci przebiwele i wiaci mieszkale jak nocezji. Je też uczył i sceni synów Izraela, których Egipt zmusił do ciężkiej roboty i je wspomniał na moje przemierzy. Tej rzeczy synom Izraela, jem
pun. Je waj uwelnią, ładcąści robotę egipści. Wybawiowali z niewolę i waratejowali wacygniątym remieniom i przez wielgi karę. Je wezno was dla siebie jak no mój lud i będą wama błegą, żeby wa wiedzieli, że je pun, waj Bóg wacygnął was z części roboty Egiptu i zaprowadzowali do ziemi, którą je przesągł dać Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Je wama jo dumna miectwo. Je pun. Tak Mojżesz godził do synów Izraela, ale oni nie chcieli słuchać sprzeczone udrąci dacha i ich części robotę. I rzekł Pun do Mojżesza: biej i rzecze Faraonowi, egipskiemu królowi, żeby wypuścił synów Izraela ze swojej ziemi. Mojżesz godził przed Panem tak: synowie Izraela mnie nie słuchele, ty jakoś Faraon bądze mnie słuchał, jedoch nie rozmieją gadać. Misję Mojżesza i Aarona. Ty Pun godził z Mojżeszem i Aaroną i nakazył im iść do synów Izraela i do Faraona, króla egipskiego, żeby synowie Izraela mogli winć z ziemi egipskiej. Hełe przydnice rodów ich ojców. Synowie Rubena, pierworodnego Izraela, Henoch i Pallu, Hesron i Karmi. To są familie Rubena. Synowie Symeuna, Jemuel, Jamin, Łechat, Jakin, Sochar i Szaul, syn Kananejci. To są rody Symeuna. To są miona synów Lewigłe wedle pokoleniów: Gerszon, Kehat i Merari. A lat rzecigłe Lewigłe było 137. Synowie Gerszuna: Libni i Shimei wedle ich familiów. Synowie Kehata: Amram i Ischar, Hebron i Uziel. Lat rzecigłe Kehata było 133. Synowie Merarigłe: Machli i Musi. Hełe rodzezne Lewigłe wedle ich pokoleniów. Amram wzuł za białko swoją cotką Jokebet, która mu urodzała Aarona i Mojżesza. Lat rzecigłe Amrama było 137. Synowie Ischara: Querach, Nefek i Zikri. Synowie Uziela: Miszael, Elsafan i Sitri. A Aaron wzuł białką Elżbitą, córką Aminadaba, siostrą Nachszuna, która mu urodzała Nadaba, Abichu, Eleazara i Itamara. Synowie Queracha: Assir, Elkana i Abiasaf. Hełe rodę Querachitów: Eleazar, syn Aarona, wzuł za białko jedno z córków Putiela, a ona urodzała mu Pinchasa. Hełe są przydnice rodów lewickich wedle ich rodzeznów. Hełe są ty, a Aaron i Mojżesz do których mówił Pun: waprowadzta synów Izraela z ziemi egipskiej wedle ich zastępów. To oni godele z Faraoną, królą egipskim, i wyprowadzali synów Izraela z ziemi egipskiej. Łani, Mojżesz i Aaron. Cej Bóg godził do Mojżesza w ziemi egipskiej, rzekł Pun do Mojżesza: je jem Pun. Rzecze Faraonowi, królowi egipskiemu, wszystko, co je tobie powiedział. Ty, Mojżesz, rzekł przed Panem: hełe, je nie rozmieją gadać. Jakoś tej Faraon bądze chciał mnie słuchać. Tej Pan rzekł do Mojżesza: hełe, je uczeń od ciebie jakby błęgą dla Faraona, a twój brat Aaron bądze twoim proroką. Temu rzeczysz wszystko, co i tobie nakazał, a twój brat Aaron bądze godził do Faraona, żeby on wypuścił synów Izraela ze swojej ziemi. Je uczynią twardym serce Faraona i rozwielo moje znaci i moje cuda w ziemi egipskiej. Faraon równa gwai nie usłychał, a je wacygno moja ręka nad Egiptem
i wyprowadza z Egiptu moje zastąpy, mój lud, synów Izraela, z pomiędzy nich, pues trzutku wieldziłe kurany. Egipcjanie poznają, że je jem Pun, czy je wacygna ranko nad Egiptem i wyprowadza z pomiędzy nich synów Izraela. Mojżesz i Aaron zrobili tak, jak ima nakazał Pun. Tak zrobili. Mojżesz miał 80 lat, a Aaron 83, czego z Faraona. I rzekł Pun do Mojżesza i do Aarona: Czej Faraon dawaj rzeczy, uczyń ta cud. Powiedz Aaronowi: weź kraczew i casnij ją przed Faraona, a ona stunie so wężą. I przeszle Mojżesz i Aaron do Faraona i zrobili tak, jak ima nakazał Pun. A Aaron rzucił kraczew przed Faraona i jego sługoma, a ona stała so wężą. Tej Faraon założył mądrzców i carzecelów, a wróżnice egipscy zrobili no same dzanka swoim czarom. I każdy z nich casnął swoja kraczew i stały so one wężoma. Równak kraczew Aarona pełkła ich krakwie. Ale serce Faraona było twardy, a ich nie posłuchał, jak zapowiedział Pun. 10 plagów egipskich. Pierwsza plaga – krew. I rzekł Bóg do Mojżesza: serce Faraona jest twardy i odmówi w opuszczeniu ledu. Biej do Faraona łeperanę, czy on windzie w stronę łeda. Te stań naprocem niego na zbarku życi i wez w ranko kraczew, która została wężą. I rzecze mu: Pun, Bóg Hebrajczyków, posłał mnie do ciebie z nakazą: wypuszcza mój lud, żeby mógł mnie służyć na pustyni. Ale donątka ta mnie nie usłyszał. Tak rzecze Pun. Potim ta poznasz, że ja jem Pun. Ale je uderzą krakwią chtarnamą w ręce w łedę życi i zmienia ją w krew. A rabe jaci są w życe z dziną. Żyka bądze śmierdza i Egipcjanie nie będą mogli pić łedę z życi. I rzekł Pun do Mojżesza: rzeczy do Aarona: weź twoja kraczew i wacygnij twoja ranko nad łedę Egiptu, nad jego życi, kanały, nad jego stawy i nad wszelci zbiernici łedę, a zmienią so w krew. I bądze krew w całej ziemi egipści, w zbiernikach drzewianych i kamiennych. A Mojżesz i Aaron uczynili tak, jak ima nakazał Pun. A Aaron podniósł kraczew i uderzył nią w łedę życi na łeczach Faraona i jego sługów. A łeda życi zmieniła so w krew, a rabe w życe wadzinowe, a żyka zaczęła śmierdzeć tak, że Egipcjanie nie mogli pić łedę z życi. Krew bała w całej ziemi egipści. Ale no same uczynili carzycele egipści zanka swoim czarom, a serce Faraona stało twardy. I nie usłyszał ich, jak no powiedział Pun. Faraon so łebrucył i poszedł nazad do swojego domu i nic k sobie z tego nie robił. I kłapele w siatce Egipcjanie blisko życi, żeby naliść łeda do picu, bo nie mogli pić łeda z życi. Druga plaga – żabę. I minęło 7 dniów, odkąd Pun uderzył w żykę. Tej rzekł Pun do Mojżesza: biej do Faraona i rzecze: tak mówi Pun. Wypuszcza mój lud, żeby mógł mnie służyć. A jeżeli ich nie wypuścisz, je uderzą w twój kryj plagą żabów. Żyka zaroi się od żabów i będą wchodzić do twojego pałacu, do twojej spywnicy, do twojego łóżka, do domów twoich sługów i twojego ledu, i do twoich pieców i twoich dyszków na casto. Żaby będą wchadzać na ciebie, na twój lud i na twoich sługów. I rzekł Pun do Mojżesza: rzecze Aaronowi: wycygnij swoja ranko i kraczew nad życi, kanały i stawy i wprowadzę żabę do ziemi egipści. Ty, Aaron, wycygnął swoja ranko nad łedę Egiptu i weszłe żabę
i pekreła zemia Egiptu. Ale czarze cele egipści uczynile no same zanka swoim czarom i weszła żaba na ziemię egipską. I zaweł faraon Mojżesza i Aarona i rzekł: prosta pana, żeby wzuł na żabę ładem jej ład mojego ledu, a je wypuszcza lud, żeby mógł złożyć ofiarę dla pana. I rzekł Mojżesz do faraona: powiedz mi, czy daję mu prosić za ciebie, za twoich sługów i za twój lud, żeby Pan usunął żabę od ciebie, od twoich dodomów i żeby ona ustała w życie. I odrzekł: witro. I rzekł Mojżesz: będę wedle twojego słowa, żeby te poznał, że nie ma inszego niż Pan nasz Bóg. Żaba odejdą od twoich dodomów, od twoich sługów i od twojego ludu i ustaną w życie. Potem odeślę Mojżesz i Aaron od faraona, a Mojżesz błagał Pana, żeby zabrał żabę, jaci zesłał na faraona. I uczynił Pan wedle słów Mojżesza. I wadzinała żabę w dodomach, na płatweżach i na płylach. I zebrali je w grepę, a ziemia śmierdzała. Ale czy uzrzył faraon, że cask ustąpił, serce jego stało się zyść twardy. I nie usłuchał Mojżesza i Aarona, tak jak mówił Pan. Trzecia plaga medzi. I rzekł Pan do Mojżesza: rzeczy Aaronowi: wacygnij swoja kraczew i casnij w proch ziemi, żeby so zmienił w medzi w całej ziemi egipści. I tak zrobile. Aaron wacygnął swoja ręka ze swoją krakwą i casnął w proch ziemi. I bałe medzi na ledzach i zwierzętach, cały proch ziemi są zmienił w medzi. I no samo chce zrobić czarzece ledzanka swoim czarom, żeby sprowadzać medzi, ale nie mógle. A bałe medzi na ledzach i zwierzętach. Tej czarzece rzekle do faraona: to je pylc Boży. Ale serce faraona było twarde i nie słychał ich, jak no zapowiedział Pan. Czwarta plaga mucha. Tej rzekł Pan do Mojżesza: wstań rano i biej do faraona, czy on pójdzie w stronę łedy i rzeczy mu: tak rzecze Pan. Wypuśćcie mój lud, żeby mógł mnie służyć. A jeżeli nie wypuścisz mojego ludu, ty je zesłam muchę na ciebie i na twoje słodzi, i na twój lud, i na twoje hecze, tak, że hecze Egipcjanów będą pełne muchów i ziemia na jaci stoją. Nego dnia równak łepszcząca ziemia Goszen, w jaci mieszku mój lud, i tam nie będzie muchów, tak, żeby te poznał, że jem Pan wśród tej ziemi. I uczenia rozinaczeni między moim ludem a twoim luda. Witro so ukorzenen znak. I tak Pan uczynił. I weszła żma muchów do domu faraona, do domów jego sługów i do całej ziemi egipskiej. I ziemia była zniszczona przez muchę. I zaweł faraon Mojżesza i Aarona i rzekł: biejta i złóż ta ofiarowaj mu błędów w ziemi. Ale Mojżesz odrzekł: tak nie może być, bo my ofiarujemy Panu na jemu błędu no, co w oczach Egipcjanów jest niewygą. Chęła, że my bez złożyli w ofierze na ich oczach to, co jest niewygą dla Egipcjanów, czy oni by nas nie ukamieniowali? My pójdziemy drogą przez 3 dni na pustynię i złożymy ofiarę dla Pana na jego błęda, tak jak nam nakazał. I rzekł faraon: je poślę was na pustynię, żeby was złożyła ofiarę dla Pana wa jego błęda, ale nie chodź ta za dalek, mydle ta so tyś zamie. I rzekł Mojżesz: hełe, je ładin od ciebie, będę prosił Pana, a witro muchę pójdą pryć od faraona, od jego sługów i od jego ludu, leno niech faraon nas wicy nie mani, nie wypuszczająco ludu, żeby mógł złożyć ofiarę dla Pana.
I ładeszedł Mojżesz od Faraona i prosił Pana. I uczynił Pan wedle niego, co prosił Mojżesz. Usunął muchę od Faraona, od jego słagów i od jego ledu. Nie stała nawet jedna. Ale tyś tym razem serce Faraona było twardy i nie dał ładnic ladowi. 5. plaga Chara. Pan rzekł do Mojżesza: Biej do Faraona i rzeczy mu: Tak rzekł Pan, Bóg Hebrajczyków. Wypuszczę mój lud, żeby mnie służył. Żele te ich nie wypuścisz i dali będziesz ich zatrzymywał, ręka Pana będzie nad twoją chłewą, jako je w płelu, nad kłenioma, nad łesłoma, nad wielbłądoma, nad bydłą i łewcama. Spadnie baro ciężko Chara. Równak Pan ładzeli badło Izraelitów od badła Egipcjanów. I nie zginie nic z niego, co przynależy do synów Izraela. I Pan wyznaczył czas i rzekł: Witro Pan uczyni w ziemi. I uczynił Pan na drugi dzień, jak zapowiedział. I zginęło wszystkie badło Egipcjanów, a z badła synów Izraela nie zginęło ani jedno. Tej Faraon posłał, żeby podezrzele, a heło z badła izraelściłe nic nie zginęło. Ale serce Faraona było twarde i nie dał ładnic ladowi. 6. plaga wrzodę. I rzekł Pan do Mojżesza i Aarona: Wezwij ta ful gryzce, szadze z piecka, a Mojżesz niech jacesnie w stronę nieba na łeczach Faraona. I będzie kurz nad całą ziemią egipską i sprawi wrzodę i bąble uledzi i badła w całej ziemi egipści. Tej łani wząle szadze z piecka i stanole przed Faraona. Mojżesz rzucił ją w stronę nieba i powstałe wrzodę i bąble na ledzach i badle. Czarzecele nie mogły stanąć przed Mojżeszem sprzeczone wrzodów, bo wrzody były na czarzecelach, jak i całym Egipcie. Ale Pan uczynił twardym serce Faraona, tak że ich nie posłuchał, jak to miał rzekł Pan do Mojżesza. 7. plaga gryt. I rzekł Pan do Mojżesza: Wstań rano i biej do Faraona i rzeczy mu: To mówi Pan, Bóg Hebrajczyków. Wypuszczę mój lud, żeby mnie służył, bo tym razem je wysłam wszystkie moje pladzi na ciebie samigłe, na twoje słodzi i na twój lud, żeby ta poznał, że nie ma takiego jak je na całej ziemi. Bo je juteru mogę wyciągnąć moja ręka i uderzeć charą w ciebie i twój lud i usunąć ze ziemi. Ale je cię wystawił, żeby ukazać tobie moja moc i by moje miono było znane na całej ziemi. A że ta dali jest procem, żeby mój lud wyszedł. Je witrowe tym czasu ześlą baro wielki gryt, jakiego już nie było w Egipcie, od dnia jego powstania, jaż do teru. A teru płecle po twoje badło i po wszystko, co myś na płelu. Gryt spadnie na każdego człowieka, na wszystkie zwierzęta, jaci będą na płelu, a ne, co nie będą wzięci do domu, zginą. Ny ze słagów Faraona chterny so przeląkle słowa Pana, wzole swoje słodzi i badło do swoich do domów. A ni co nie wzole sobie do serca słów Pana, wystawile swoich słagów i swoje badło na płelu. I rzekł Pan do Mojżesza: Wyciągnij rękę do nieba i spadnie gryt na całą ziemię egipską, na ledzy i na badło i na wszelką rozcas na płelu w całej ziemi egipści. I wyciągnął Mojżesz swoje kraciew do nieba, a Pan zesłał grzamłetę i gryt i zestąpił łedziń na ziemię. Pan spuścił gryt na ziemię egipską. Tak nastał gryt i łyskawice z gradą razem tak wielki, jak ich nie było w całej ziemi egipści od czasu, czy Egipt został rodą. I uderzył gryt w całą ziemię egipską, we wszystko, co było na płelu, od człowieka po badło.
Gryt zniszczył wszatką rozcazno na płylu i pełmuł wszatci drzewa na płylu. Leno w zemi Głeszyn, za balasonowie Izraela, nie było gradu. Tej posłał faraon, żeby zawełać Mojżesza i Aarona i rzekł do nich: tym razem je zgrzeszył. Pun jest sprawiedliwy, a je i mój lud ma są winny. Prosta Pana, żeby ustąpiła na wieldzi grzamłetę i gryt, a je waj wapuszczą i waju dłaziniełe stunieta. I rzekł do niego Mojżesz: czej je winda z nego miasta, je wacigno rące do Pana. Tej grzamłetę ucechną i nie bądze juwicy gradu, żeby te płyznął, że zemia przynależy do Pana. Ale ja wiem, że tej twojej sładze nie boją co iż Pana błega. Len i jączmin są zniszczone, bo jączmin miał kłosę, a len kwiatę. Ale pszenica i łerkisz nie są zniszczone, bo one dozdrzeliwają później. Ty, Mojżesz, wyszedł od faraona z miasta i wacygnął ręce do Pana i ustała grzamłetę i gryt. I deszcz tyś ju nie padł na ziemię. I uzdrzył faraon, że ustył deszcz, gryt i grzamłetę i dali grzeszył, bo było ćwiardi serce jegłe i jego słagów. Serce faraona było ćwiardi tak, że nie wypuścił on synów Izraela, jak to zapowiedział Pun przez Mojżesza. 8. plaga z kukułka. I rzekł Pun do Mojżesza: biej do faraona, bo je uczynił ćwiardim serce faraona i serca jego słagów, bo uczynic midze nie ma znaci, i żeby tam mógł wypowiadać twoim synom i synom twoich synów to, co je uczynił w Egipcie i we znakach, jaci je uczynił midze nima. Tak wa bądze ta wiedziała, że je jem Pun. Ty, Mojżesz i Aaron przeszli do faraona i rzekle: tak rzekł Pun, Bóg Hebrajczyków: jak długo ta bądześ jeś odrzucił upokłorzeni przede mną? Wypuść mój lud, żebym je służył, bo jeżeli ta odmówisz w opuszczeniu mojego ludu, to je witro ześlą z kukułko na cały kryj. Ona pełe kraje większa z ziemi i nikt nie będzie mógł jej uzdrzec. I zeżre wsiadkłe, co iż stało pły gradze, zeżre kłeźdi drzewo, co rosce na płylu. I wypełni twoje chacie wszystkich twoich słagów i chacie wszystkich Egipcjanów. Tegłe nie widzę le twoi ojcowie i ojcowie twoich ojców, czyj so zjawile na ziemi aż do nego dnia. Potem Mojżesz se odwrócił i odeszedł od faraona. I rzekle sładze faraona do niego: jak długo jeś nen bądze dla i zagrożeniem? Wypuść se na chladzi, żeby służył Panu swojemu błegu. Nie rozumiesz te, że Egipt ginie? I cóż, sprowadzale Mojżesza i Aarona do faraona, a nen rzekł do nich: biej ta i służ tawaj mu Panu błegu. Ale chtarny to mają mieć. Ty, Mojżesz, odrzekł: pódzema z najma dzecoma i staraszkoma, z sanoma i córkoma, z łewcoma i badłą, bo mamy uczynić święto dla Pana. I odrzekł ima: niech tak będzie z woma Pun, jak je wypuszczą waj i waje dzece. Wzyruj tam, jak waji łudbe są lechi. Tak nie będzie. Biej talenowa, chłopi, służ ta Panu, bo łeto wa prosiła. Potem warzucił ich od siebie. I rzekł Pun do Mojżesza: wacygnij twoja ręka nad ziemią egipską, żeby sprowadzać kukułko do ziemi egipści, i uniese so nad ziemią egipską i zeżre wszatką rozcezno, co iż stała pły gradze. I wacygnął Mojżesz swoja kraciew nad ziemię egipską, a Pun zczerowył na ziemię perynkłewi wiater, jaci wieł cały dzień i całą noc. A we perynku wiater przeniósł z kukułko. Z kukułka so uniosła nad całą ziemią egipską i łepadła mi za grańce Egiptu. Bało i baro wiele.
Nigde pszude i tali nie było, ani płetemu ju nigde tali nie bądze. I płełe krała całą większa z na zemi tak, że cały zemia stała socemna. Ona zeżarła całą trywę zemi i cały brzyd z drzewa, jaci łestu płegradze, i nie łestało nick zelonygłe na drzewach i na rosce z niepłela w całej zemi egipści. Tej faraon kyzył chutko zaułac Mojżesza i Aarona i rzekł: je zgrzeszył procem Panu, waj mu błegu, i procem wama. A teru, proszę, przebacz ta i tym razem mój grzech i proszta Pana, wajgłe błega, żeby choć ład dali ładę mieno śmiertelny zagrożeni. I ładę szedł Mojżesz od faraona i młedlił się do Pana. Tej Pun sprowadził zupadny wiater barogromisty, któren uniósł z kukułka i wrzucił ją do czerwonego młeża. Ni żadna z kukułka nie łestała w granicach Egiptu. Ale Pun zatwierdził serce faraona i on nie wypuścił synów Izraela. 9. plaga Cemży. I rzekł Pun do Mojżesza: wacygnij ranka w stronę nieba i będzie cemży w ziemi egipści tak gąsty, że będzie mógł jej dotknąć. I wacygnął Mojżesz ranka w stronę nieba i nastała gąsty cemży w całej ziemi egipści przez 3 dni. Jeden nie widział dradzigłe i nikt nie wstywał ze swojego myla przez 3 dni. Leno we wszystkich mylach synów Izraela był wid. Ty zawełł faraon do Mojżesza i rzekł: biej ta służec wajmu Panu, lewaje łewce i badło łestunie, waje zece tyś mego mić z wama. I ład rzekł Mojżesz: te tyś musisz dać w naje rące łefiarę i całopylenia, żeby moje złożele Panu na imu błegu. Znoma puze tyś naje badło, że nie łestunie nawet kakłat, bo z niegłym, a weźmiemy na łefiaro dla Pana na jego błega. Ma nie wiem, a z czego złożyć łefiaro dla Pana, jak długo tam nie przyjdziemy. I zatwierdził Pun serce faraona i nie chciał ich wypuszczać. I rzekł faraon do niego: miejso na łestrzedze, juwici nie przechaduj do mnie, że le przyjdziesz do mnie, zdziniesz. Ty, Mojżesz, rzekł do faraona: bądźże, jak to rzekł, juwici nie przyjdą do ciebie. Zapowiedz zesunty pladzi. I rzekł Pun do Mojżesza: zeszła już jedna plaga, ucemiągo na faraona i na Egipt, a ty on płezweli wama wind stądka. Czej waj wypuści, to w całości, a nawet kawaj stąd kawaneku. Rzecze do uszów ledu, żeby każdy chłop poprosił swojego sąsiada, a każdy białka poprosiła swojego sąsiadka, łestatci złoty i strzyżny. A Pun był rzecznota u Egipcjanów. Sam Mojżesz miał też baro wieldzi uwyżani w ziemi egipści, w łeciach słagów faraona i w łeciach ledu. I rzekł Mojżesz: to mówi Pun. Łe północe je przejdą pośród Egiptu. I każdy pierworodny w ziemi egipści umrze, od pierworodnego syna faraona, który siedzi na swoim trunie, aż do pierworodnego niewolnica, która na je przeżarnach, i aż do pierworodnego badła. I będzie wieldzi i sceni w ziemi egipści, jaciego nigdy nie było i jaciego i nie będzie. A u wszystkich synów Izraela nawet pies nie zaszczekł na ledzi i na badło, żeby poznała, że Pun uczynił jiność między Egipcjanama i synama Izraela. Ty też przyjdą do mnie wszyscy twoi słodze i oddadzą mnie pekłon i rzekną: wańdze te i cały twój lud, który idzie za tobą. Potem Mojżesz wyszedł w głężu od faraona i rzekł Pun do Mojżesza: faraon waj nie posłachy, żeby moje cada była z wiele wuny w ziemi egipści. Mojżesz i Aaron uczynili wszyscy znaci mace przed faraona.
Ale Pun uczynił łwzątym serce Faraona, tak że on nie wypuścił synów Izraela z tego kraju. Windzeni z Egiptu. Pierwsze polecenia. I rzekł Pun do Mojżesza i Aarona w ziemi egipskiej: Nen miesiąc będzie dla was zaczątką miesiąców, będzie pierwszym miesiąca roku. Powiedz ta całemu zgromadzeniu Izraela tak: 10 dnia miesiąca niech każdy so wezmie baranka dla rodzene, baranka dla do domu, żeby rodzena była za myły, bez zjeść jednego baranka, to niech weźmie go razem ze swoim sąsiadą, żeby była pasowna liczba ludzi. Porechujta wiele będzie trzeba, tak żeby każdy mógł zjeść baranka. A będzie to barank bez łyżkłeda, samc jednoroczny, weź tagłe z pomiędzy jagniątów albo kłezlątków i będzie tagłe pilowele jaż do 14 dnia miesiąca, a tej zabije go cały zgromadzeni Izraela w smroku. I weźmie ta ze krwi baranka i pokropita nią łeba dwieżowi łoża i prodzi do domów, gdzie będzie tagłe jadła. W noc będzie ta jadła mięso piekły w łegniu i chleb niekwaszony z głęścima zeloma. Nie będzie ta jadła z niego nic kserowigłe, ani ugotowunygłe w łedze, le upiekły na łegniu z jego głową, nogoma i wątpioma. Nie łestawita z niego nic do rena, a co łestunie z niego do rena, spylita w łegniu. A tak będzie tagłe jadła. Wai biodra będą łebrzeszony, na waich nogach będą sandale, a w waich rękach będzie waju krakwia. A jest będzie ta na chudcigłe, bo to je pascha nad czą Pana. I przejdą w noc przez ziemię egipską, zabiją wszystko pierworodne w ziemi egipskiej od człowieka, jaż do chłewe, i zrobią sąd nad wszystkimi buszkoma Egiptu. Je Pun. Na krew będzie dla i znaką w dodomach, w jakich będzie ta przebywać. Czy je uzdro krew, tu dodali i nie będzie uwagi ucemiądzi niszczący, czy je uderzą w ziemi egipskiej. Nen dzień będzie dla i pamiątny, i będzie ta głębchyda, jak no święto nad czą Pana. Wieczystym nykazą przez wszystkie pokolenia, będzie ta świętować w nen dzień, święto przasników. Przez 7 dni będzie ta jadła chleb niezakwaszony. Ju pierwszego dnia usenie ta zakwas z swoich do domów, bo każdy, kto by jadł zakwaszony pożywieni między pierwszym a 7 dniom, będzie wyłączony z Izraela. W pierwszym i 7 dniu będzie ta miele święty z indzieni. Tej nie będzie ta miała żadnej roboty. Może ta leno przeszykować co każdy mu zjeść. I będzie ta przestrzygać święto przasników, bo w ten dzień je wyprowadził waj z ziemi egipskiej. Przestrzygał i ten dzień we wszystkich waich pokoleniach jak no wieczny nykus. Pierwszego miesiąca 14 dnia od wieczora musi ta jest chleb niezakwaszony aż do wieczora 21 dnia miesiąca. Przez 7 dni nie będzie w waich dodomach żadnego zakwasu, a kto bez jadł, co zakwaszony będzie wyłączony ze zgromadzeniu Izraela tak cezji, jak i urodzony w tym kraju. Nie będzie ta jadła nic zakwaszony w jacim le mylu będzie ta przebiwele, będzie ta jedle chleb niezakwaszony. 10. plaga, śmierć pierworodnych. I zwołał Mojżesz wszystkich starszych Izraela i rzekł do nich: Waso wybierz ta baranka dla waich rodzeznów i zabij ta na ofiarę paschalną. Weź ta witką hisopu i zamyć ta we krwi, jako będzie w naczyniem, i pokrop ta próg i łeba dwieżowi łoża krwią, jako będzie w naczyniem. I jaś do rena nikt z waj nie może wychadać za dwierze swojego do domu. I wszędzie Pun
żeby zabić Egipcjanów, ale ciej łuzdrzy krew na progu i łebedwych dwierzowych łożach, to minie punta ci dwierze i nie doniszczoce wejść do wajich do domów, żeby was zabić. Przestrzygoj ta negłe nakazu, jak no prawa dunygłe na wiedno tobie i twoim synom. A ciejwa wędze ta do zemi chtarna dywoma pun, tak jak to rzekł, przestrzygoj ta negłe brzaszku. A ciejwa i synowie spytają, coż to jest za zwak? Taki ma rzeknij ta. To je ofiara paschę dla Pana, któren w Egipcie przeszedł nad haczoma synów Izraela, czyj uderzył w Egipcjanów, a na ich hacze uretył. Tej lud so skłonił i ładdył jemu płekłun. I ładeśle i uczynile synowie Izraela tak, jak nakazał Pan Mojżeszowi i Aaronowi. Tak uczynile. A we północy Pan zabił wszystkich pierworodnych w ziemi egipskiej. Od pierworodnego syna faraona, który siedział na trunie, aż do pierworodnego negłe, co był zamkły w sydze, a tyś wszedci pierworodny badła. I powstał faraon w nałą noc, a z nim wszedci jego sładze i wszedce Egipcjanie. I rozległ so wielki lament w Egipcie, bo nie było do domu, gdyby nie było umarłego. Noc w windzeniu z Egiptu. I jeśny noce faraon zaweł Mojżesza i Aarona i rzekł: wstań ta i winc ta z pomiędzy mojego ladu, tak wa, jak i synowie Izraela. Biej ta i służ ta Panu ta jak wagodele, i tyś wa i łewce i wa i badło jak wagodele. Biej ta, a mnie tyś błogosławta. A Egipcjanie przerechliwele lud, żeby jak no chudci waszedł z kraju, bo godole ma tu wszedce umrzemy. I wzuł lud casto, nigle so zakwasoło w naczyniach obwiniętych w płyszcze i niósł je na ramionach. Synowie Izraela zrobili tak, jak ima nakazał Mojżesz, i poprosili Egipcjanów łestać strzybrny i złoty i łeruchna. A Pan rozbudził rzeczlawę tą Egipcjanów do Izraelitów i oni zjiscele ich prośbę. Tak oni splundrowali Egipcjanów. I weszli Izraelitowie z Ramzes w stronę Sukkwet, a było 600 tasący piechotnych chłopów krumdzeci, a z nima raszyła wielgo żma cazach, a ty szłewce i badło, i baro wielgi stada. Z casta, jaci waniosle z Egiptu, upiekle przasni plöczci, bo nic kso nie zakwasoło. A wanekony z Egiptu nie mogli so łecagać, także nie przerachtowali nawet ka jedzeniu na drogę. A czas, jaci synowie Izraela byli w Egipcie, to 430 lat. Czyli minęło 430 lat, prawie w nędzień wszedci grapę Pana weszła z ziemi egipści. Na noc je czuwanim Pana, bo on wyprowadził ich z ziemi egipści. To je noc czuwaniu dla Pana, dla wszystkich synów Izraela, po wszystkie pokolenia. Pouczenia rytualne. I rzekł Pan do Mojżesza i Aarona: taci je nakaz w sprawie paschę. Ni żaden cazji nie może jej zjadać. Równak każdy niewolnik na bety zadatci, któren łesty łebrzezony, może ją jest. Cazozemczyk i użytnik nie mogą jeść. Ona będzie jadły w jednym ledodomie. Nie może wanaszać buten ni żadnego sztaka mięsa. Nie będzie ta łumać i gnytów. Cały zgromadzeni Izraela będzie no przestrzygać. A żele cazozemczyk, któren przebiwy u ciebie, bo chce łebchadać paschą dla Pana, to te musisz najpierw łebrzezać wszystkich potomków swojego do domu. Poetemu może przyjść, żeby ją łebchadać, bo będzie jak no tubatnik. Ni żaden nie łebrzezony nie będzie ją zjadać. Taci sumny kus będzie dla tubatników i dla cazozemczyków, którzy są między nami. Synowie Izraela uczynili wszystko tak, jak nakazał Pan,
Mojżeszowi i Aaronowi. Nego dnia Pun wyprowadził synów Izraela z ziemi egipskiej wedle ich zastępów. Pun rzekł do Mojżesza: Poświęć ta dla mnie wszystko pierworodne. Pierwszy tarnoładmiku klin matci z pomiędzy synów Izraela, z pomiędzy ludzi, z pomiędzy zwierzątów przenoligą domie. Tej Mojżesz rzekł do ludu: Przebudź ta nen dzień, czyj weszła z Egiptu z do domu niewolę, bo Pun wyprowadził i tamstądka gromistą ręką. Nie jedz ta w ten dzień chleba zakwaszonego. Dzisu wychodzota w miesiącu Abib. Czyj Pun przeprowadzić sobie do kraju Kananejczyków, Hetitów, Amorytów, Chiwitów i Jebusitów, jak no przesągł twoim ojcom, że doi ma kryj mlekan i mioda płonący, ta będziesz trzymał sonego zwaku w tym miesiącu. Przez 7 dni te będziesz jadł chleb niezakwaszony, a 7 dnia będzie święto ku czci Pana. Chleb niezakwaszony będzie ta jadła przez 7 dni, a nie uzdrzy so u ciebie chleba zakwaszonego, nie uzdrzy so ni żadnego inszego kwasu w twoich grańcach. W nen dzień te rzeczysz swojemu synowi: Jest otrzymionego zwaku, bo Pun no uczynił dla mnie łebczas w widzeniu z Egiptu. To będzie dla ciebie znaką na twojej ręce i przebyczeniem między łeczoma, żeby prawo Pana było na twoich lepach, bo gromisto ręka Pana wyprowadzała ciebie z Egiptu. Ta będziesz strzygł nego nakazu w wyznaczonym czasu każdego roku. Czyj Pun wprowadzi ciebie do kraju Kananejczyków, jak no przesągł tobie i twoim ojcom, i dogłe tobie, poświęcisz mu każdy pierworodny klina matci, każdy pierworodny badła, ja ci będę u ciebie. No, co je chłopściłe yrtu, przenoli go do Pana. Każdy pierworodny łesła wykupisz jagniącą, a źele tebe nie chcę go wykupić, tej złomiesz mu kark. Każdy pierworodny chłopściłe yrtu z pomiędzy synów Izraela będzie wykupiony. A czej twój syn so spitu ciebie w przyndnosce, co łeznyczu nędzwak, temu ładrzeczesz. Pun wyprowadził najgromistą ręką z Egiptu z do domu niewolę. Czej faraon nie parto odmówił uwolnieniu naju. Pun zabił wszystko pierworodny w ziemi egipści, tak pierworodny ludzi, jak i badła. Dla te je poświęciwą Panu wszystko pierworodny klina matci chłopściego yrtu i wykupują mojego pierworodnego syna. To będzie dla ciebie znaką na twojej ręce i przebyczeniem między twoimi łeczoma, że Pun gromistą ręką wyprowadził nas z Egiptu. Wędrówka w stronę Czerwonego Morza. Czyj faraon wypuścił lud, Bóg nie poprowadził go drogą do ziemi filistyńskiej, choć nabyłany krótszy, bo rzekł Bóg: żeby lud co nie rozmaślił, czyj by uzdrzył, że cieku go wojna i nie wrócił do Egiptu. Tej Bóg prowadził lud łekrążną drogą przez pustynię w stronę Czerwonego Morza. A synowie Izraela weszli z Egiptu ubarniony. Mojżesz wziął ze sobą gnutę Józefa, bo on łebrzeszył pod przesągą synów Izraela. Bóg gwasnowai wspomniał, że ty westa tamstądka moje gnutę ze sobą. I raszele sukwet i założele ludzier w Etam na kraju pustyni. A Pun szedł przed nim, a jakno stołp blunu, żeby ich prowadzać własną drogą, a w nocy jakno stołp łegnia, żeby im świecać, tak by mogli iść w dzień i w nocy. I nie ustąpływał stołp blunu od ledu w dzień, ni stołp łegnia w nocy. Ty Pun rzekł do Mojżesza: rzecze synom Izraela: niech idą nazyd i niech założą ludzier przed Pi Hachirot między Migdol a Młeżą, na procem Baal Sefon. Postaw ta celtę na procem nego myla nad Młeżą. Tej faraon rzecze o synach Izraela: płebłąd zalewny ziemi, a pustynię zamkła im drogą. Je
uczeń otwierdim serce Faraona i bądze waj głenił. I je ukażą swoją chwałą nad Faraona i całym jego wojskom i poznają Egipcjanie, że je jem Pun. I synowie Izraela tak zrobile. Czy idele znać egipskiemu królowi, że lud uciekł, serce Faraona i jego słagów so zmieniło dla ludu i rzekle: Co ma zrobile? Czy ima dozwolele ładnic Izraelowi ze służby dla nas? I zaprzągł Faraon 2 kłełowi łezę i wziął swoich ludzi ze sobą. Wziął 600 najlepszych 2 kłełowich łezów i wszedł ci insi 2 kłełowi łeze egipści z dowódcoma na każdym z nich. A Pun uczynił wzantym serce Faraona egipskiego króla, którym głenił synów Izraela, a synowie Izraela waśle z podniosłą ręką. A Egipcjanie ścigale ich i dogłenile ich, czyli założyli ludzie nad młyżą. Wszedł ci kłenie i 2 kłełowi łeze Faraona, jego jachurze i cały jego wojsko pod Pichahirot na procem Baal Sefon, przędzeni przez czerwony młyże. Czyli Faraon przeszedł bliżej, synowie Izraela podniosli łycze i uzdrzele, że Egipcjanie cygną za nim, a i sobaro przeląkle. I one głosno łełac do Pana i rzekle do Mojżesza: Czy w Egipcie felało grobów, że ten i tu przeprowadził, żeby ma umerle na pustyni? Co ten oma zrobił przez nowe prowadzenie na ich z Egiptu? Czy ma tobie tego niego deleg was w Egipcie? Doj no ma płeku, małeli ma służec Egipcjanom. Bo lepiej było no ma ima służec, nigle umierać na pustyni. Ty, Mojżesz, rzekł do ledu: Nie bój ta so. Łestań ta na swoim mylu, a uzdrzyj ta w obawieni od Pana, jacidlewa i dziś uczeni. Egipcjanów, których wateru widzita, ju wiciwa nie uzdrzyta. Pun bądze zawa ju biotkwewu, a wa bądź ta spokojny. Tej Pun rzekł do Mojżesza: Czemu te łełyś do mnie? Rzecze synom Izraela, niech oni rozsiądali, a te padnie se swoja krwią i wacygni swoja ręka nad młeże i rozparłącze je na 2 dzyle, a synowie Izraela pójdą wesprzód kapłesach i ziemi. A je uczyniał wząty ma serca Egipcjanów, że pójdą za wama. Tej ukurza swoja petanga przed Faraona całym jego wojskom i przed jego 2 kłełowi ma łezoma i wszedci ma ich jachurzoma. I poznają Egipcjanie, że je jem Pun, czy je ukurza swoja petanga przed Faraona, jego 2 kłełowi ma łezoma i jachurzoma. Tej anioł Boży, który szedł na przódku wojsk izraelskich, zmienił myl i szedł za nima. Stołp blunu, tyś przeszedł z przódku i stanął za nima, między lygrom egipskim i lygrom izraelskim. A blun był dla jednak cemżą, a dradzim rozwidnił noc. I łeb całą noc jedny do dradzich so nie zbliżele. Tej Mojżesz wacygnął ręka nad młeże, a Pun copnął łedę gromistym wiatram łed perinku, którym wieł łeb całą noc i uczynił młeże sachą ziemią. Łede so rozeszłe tak, że synowie Izraela szli przez wesprzód młeża płesach i ziemi, a łeda była dla nich jak no mur z lewej i prawej strony. Egipcjanie ich głenile. Wszedł ci kłenie Faraona, jego 2 kłełowi łeze i jachurze weśle za nim, a wsum wesprzód młeża. Łe płerinkwewi starże Pun wezżył ze stołpa łegnia i ze stołpa blunu na ludzie egipści i uczynił mącezną w egipskim lygrze. I hamływył kłeła ich 2 kłełowich łezów, tak że oni jachele do przódku z wielką ucemiangą. Egipcjanie rzekle: Uciekajmy przed Izraela, bo po jego stronie Pun biutkuje z Egipcjanowa. I rzekł Pun do Mojżesza: Wacygnij swoja ręka nad młeże, a łede przyjdą nazyt na Egipcjanów, na ich 2 kłełowi łeze i ich jachurzów. Ty Mojżesz wacygnął ręka nad młeże i młeże wróciło przed płeranicą na swój myl. Egipcjanie uciekające biegle na procem wałum, a Pun wagubił ich we westrzodku młeża. A łede przeszła nazyt i przekrała 2 kłełowi łeze razem z tyma, co nima jachele,
cały wojsko faraona, jaci głeniło ich w młeżu. Nie uretył są ani jeden. A synowie Izraela ślepo sechim dnie młeża i miele murłe de sprawi i lewi stronę. Nego dnia Pun wabawił Izraela z rąci Egipcjanów, a Izraelitowie widzele martwych Egipcjanów na sztrądze młeża. Izrael uzdrzył mocną rękę, jaką Pun ukazył przed Egipcjanoma i uląkł so lud Pana i uwierzele Panu i jego sładze Mojżeszowi. Pieśnie Mojżesza. Tej Mojżesz i synowie Izraela śpiewali nam pieśnię ku czci Pana. Banda śpiewał dla Pana, bo swoją moc ukazał. Kłenia i jego Jachorza wrzucił w młeże. Pun je moją mocą i moją pieśnią. On je moim zbawieniem, on je moim błędem, je banda go sławił. On je błędem mojego ojca, je banda go wawaszczywał. Pun je wojarzą, jego miono je Pun. Dwa kłełowi łeze faraona jego wojsko wrzucił w młeże. Jego najlepsi prowadnice są utopile w czerwonym młeżu. Głęboczezne ich zakrałe spedle w głębia jak kam. Twoja prawizna, Panie, je widzały w mace. Twoja prawizna, Panie, rozbiła wroga. Wielgłoscą Twojego majestatu taniścisz Twoich wrogów, płesyłysz swój górz, a pyli ich jak no słomą. Zawieniem Twojego głeżu te zużmiwysz łedę, wałe stanęła jak mur, głębizne stangłe we środku młeża. Gdy nieprzyjaciel banda ścigał, dopadno, płedzelo rabczezno, nakurmia moja dasza, wacigno swój miecz, moja ręka ich dostunie. Zawieniem Twojego głeżu przekrało ich młeże. Utopile so jak łełów we środku gromistych włedów. Kto z pomiędzy błędów je tak jak te, Panie? Kto jak te je widzawi w świątosce, straszlewi w chwale, czyniący ceda? Te wacygnął swoja prawizno, ich pełkła ziemia. Te prowadził Twoją łaską lud uwolniony, te wprowadził go swoją mocą do Twojego świątego przebiwku. I uczęła nyrodę i zadargłe tałe. Przeląkle są mieszkańcowie Filistei. Tej tyż są ujasle książąta Edomu. Przestraszale są przydnice Moabu, a wszyscy mieszkańcowie Kanaanu są zląkle. I pydu na nich strach i ujas. Przed młecą Twojego remienia zamyłkła jak kam. Jaż przędzę Twój lud, Panie, jaż przędzę lud, którym te nabył. Ta wprowadzisz go i posadzisz na górze Twojej spod kłewizny. W mylu ja Ci te uczynił swoim mieszkaniem, Panie, w świątyni, jaką zbudowało Twoje ręce. Pun je królą na wieci, na wiedno. Bo jeśli kłenie faraona z dwa kłełowima łezoma i Jachorzoma weszły w młeże, Pun copnął na nich merści łeda. A synowie Izraela prześle płesach i ziemi we środku młeża. A Miriam, proroczka, sostra Aarona, wzała do rąci bambęci, a wszedci miaste szła za nią, klepałe w bambęci i tuńcowałe. A Miriam ima śpiewała. Śpiewuj tak, czci Pana, którym swoja potęga ukazał, kłenia i Jachorza utopił w młeżu. Wądrowani przez pustynię Sur, głeszci łedę w Mara. Tej Mojżesz nakazał synom Izraela waraszać od czerwonego młeża i pośle w stronę pustyni Sur. Szle przez 3 dni przez pustynię i nie nalezle łedę. Potem przeszle do Mara, ale nie mogli pić wód, bo była głeszci. Tej delenemu mylowi miono Mara. A lud mamrotył procem Mojżeszowi i godył, co me będziemy pile? Ty Mojżesz łełył do Pana, a Pun pokazał mu sztak drewna. On wrzucił je do łedów, a one zostały słodci. Tam Pun ustanowił dla niego prawa i rozporządzenia i tam go wypróbował i rzekł.
Żele ta będziesz wierno słuchał głosu Pana Twojego błega i będziesz robił wszystko, co je w Jego oczach dobry, żele ta będziesz słuchał Jego przekazaniów i strzygł wszystkich Jego praw, to jece nie ukorzoni żadną z nich plagów, jacie je zesłał na Egipt, bo je, Pan, chcą być Twoim lekarzem. Potem przeszle do Elim, zabało 12 zdrojów i 70 palmów. Tu oni postawili celtę nad Łedom, przepiórci i manna. Potem weszle z Elim i przeszło całe zgromadzenie Izraelitów na pustynię Sin, chtarnaje między Elim a Synają. 15 dnia dradziły miesiąca od ich windzeniu z ziemi egipskiej. Całe zgromadzenie synów Izraela miało so buntować na pustyni procem Mojżeszowi i procem Aaronowi. I godele do nich synowie Izraela. Czemu ma nie poumierele z rąci Pana w ziemi egipskiej, gdzie me sydele nad garką a mięsa i jedle chleba, kuli kto chcął, a wa prowadzała naju na to pustynię, żeby cały nolactwo głodą umrzeć. Tej Pan rzekł do Mojżesza: Hełe, już spuszczowa ma chleb z nieba jak deszcz, a lud będzie wachłedził i każdego dnia zbierał tali, kuli potrzebuje na jeden dzień. Je chcę ich też wypróbować, czy pójdą za moim prawem, czy nie. A 6 dnia przerachtują to, co przeniosle, a będzie to to wymiara negłe, co każdego dnia będą zbierać. I rzekle Mojżesz i Aaron do wszystkich synów Izraela: Łeb wieczór wa uzdrzy ta, że to Pan wyprowadzał waj z ziemi egipskiej. A łeperinku wa uzdrzy ta chwałą Pana, bo on uczył, jak we wtórzele procem Panu. Kto ma jesmesz, we wtórze ta tyś procem noma. I rzekł Mojżesz: Na wieczór Pan dywo ma mięso do jedzeniu, a łeperinku chleba do najedzenia głe, bo Pan uczył waj we wtórzani procem niemu. Ach też ma jesme, wa nie we wtórzele procem noma, ale procem Panu. I rzekł Mojżesz do Aarona: Rzecze do całego zgromadzeniu synów Izraela: Zbliż ta so do Pana, bo on uczył waj we wtórzani. Czyli Aaron przemówił do całego zgromadzeniu synów Izraela, oni wzyrali w stronę pustyni i hełe chwała Pana so ukazała ima w blunie. I przemówił Pan do Mojżesza: Je uczył we wtórzani synów Izraela. Rzecze ima: Z wieczora wa bądze ta jadła mięso, a łeperinku wa sonai ta chleba i wa poznaje ta, że je, Pan, jem wa im błegą. I stało so tak, że na wieczór przelecałe przepiórci i płekrełe ludzier, a dradziłe dnia reno liga rosa leżała wkół lygra, a czyj szachta rosa so uniosła, tej na wichrze z niepustyni leżało na ziemi co zdrobnygłe, zrnistygłe, jakby żłóc. Czyj synowie Izraela to uzrzele, pitele so jeden dradziłe, coś to je, bo nie wiedzele, co to było. Ty, Mojżesz, rzekł do nich: To je chleb, ja ci Pan dał woma do jedzeniu. I no nakazał woma Pan: Niech każdy z waj zbierze dla sobie wedle swojej potrzeby jeden łymer na głowę. Każdy może wziąć wedle liczby ledzi w swoim celce. Synowie Izraela tak zrobili i zebrali jedni wiele, dradzi mało. A ci odmierzele no, to nikt nie miał za wiele, ni za mało. Każdy zebrał dokładno tali, wiele mógł zjeść. Potem Mojżesz rzekł do nich: Niech nikt nie wystawi nic z negłe do rena. Ale niechtarny nie posłuchali Mojżesza i wystawili pażno do rena. Równak to gniło, sopsało i zaczęło śmierdzeć. Ty, Mojżesz, so rozgłężył na nich, a oni zbierali to każdego rena, każdy tali wiele mógł zjeść. A czej słońce weszło waży,
noso topiło, a 6 dnia zbierale debaltną miaro po żywieniu, 2 łemere dla kłeźdigłe. Ty przeszle prowadnica zgromadzeniu i rzekle wetim Mojżeszowi, a on rzekł do nich, hełe, co Pan chce wam rzec? Witro jest święty dzień odpocznieniu, szabat poświęcony Panu. Łupiecz ta, co wam ta łupiec, i ługwetuj ta, co my ta ługwetować. A wszetłe, co wam zbiwy, ładłuż ta nadradzi dzień. I łestawile no do rena, jaki ma nakazał Mojżesz. I nie zaczęło nos psać, i nie było w tym robyków. Ty, Mojżesz rzekł, zjedz ta to dzisu, bo dzisu je szabat kutcza Pana. Dzisu wa nie należy tanego napylu. 6 dni wamy ta no zbierać, ale 7 dnia je szabat. Innego dnia nie będzie nick. Ale niechtarny zladzi waśle 7 dnia, żeby zbierać, ale nick nie należle. Ty Pan rzekł do Mojżesza, jak długo iż będzie ta łedrzacać przestrzeganie moich nakazów i mojego prawa. Wzyruj ta, Pan nakazał wam szabat i dlatego w 6 dniu dał wam jedzenie na 2 dni. Tej niech każdy z waju łesto nie tam dzieje. Ni żaden z waju niech nie wychodzi 7 dnia ze swojego do domu. Tej 7 dnia lud odpoczywał, a do domu Izraela dał temu pokarmowi miono manna. Ona była biała jak zrno kolendra i szmaka jak casto z miodą. Mojżesz rzekł, hełe, co nakazał Pan. Napełni ta łemer i przechłew tak wedle ich pokoleniów, żeby uzdrzale pokarm, jacim je waj żawił na pustyni, czy je waj waprowadził z ziemi egipści. I rzekł Mojżesz do Aarona, weź jeden zbun i napełnij go łemerą manny i postawi go przed Paną, żeby przechływać wedle ich pokoleniów. A Aaron postawił go przed świadczyną, żeby przechływać, jak nakazał Pan Mojżeszowi. A synowie Izraela jedle manno przez 40 lat, jaż prześle do ziemi zamieszkuny. Oni jedle manno, jaż przeszle do grańce ziemi Kanaan. Łemer jedze suntim dzielą Efe. Łeda w Masa i Meriba. Postępnego dnia ragnęło całe pokolenie synów Izraela wedle nakazu Pana z pustyni Sin w dalszą drogą i założyli ludzie w Refidim. Nie było tam łedy do picy dla ledu. Ledze sztrydowe so z Mojżeszem i godele, daj nam łedę do picu. A Mojżesz im rzekł, czemu was owadzi ta ze mną? Czemu wa Pana was ta na próbą? Równak lud chciał tam łedę i dlete gnażył tam procem Mojżeszowi i godeł, czy dlete ta waprowadził nas z Egiptu, żeby nas na jedzece i na jebadło wadać na śmierć z pragnieniu? Ty, Mojżesz, łełył do Pana i godeł, co jemu uczynić z tym ledą? Iż pażno, a oni mnie ukamieniują. Pan odrzekł Mojżeszowi, windzę przed lud i wez ze sobą czyle starszych Izraela. Wez swoja kracze w rękach, tarną te uderzył w żyko i biej. Hełe, jest ano przed tobą na kamiznie na chłerebie. Te uderzysz w kamizno, a z niwa płynie łeda i lud zaspłykłe jej swoje pragnienie. Mojżesz zrobił tak na łeczach podwasiezne Izraeliści. I dał miono Nemumylowi Massa i Meriba, bo tu sztridowele so synowie Izraela i wasty wiele Pana na próbą, czy godele, czy tyś Pan poprawdze je midzenoma, czy nie? Bietka z Amalekitoma. Poetemu przeszle Amalekice, żeby biutkować z Izraelitoma w Refidim. Ty, Mojżesz, rzekł do Jozuego, wybierze ledzi i biej, żeby biutkować z Amalekitoma. A je witro stano na wyszeńcu górę z krakwią błega w ręce. Jozue wypełnił nakaz Mojżesza i wyruszył biutkować z Amalekitoma. A Mojżesz, a Aaron i Hur
weszła na wasięć górę. Jak długo Mojżesz trzymał ręce podniosły w górę, Izrael miał przewagę. A czy wypuścił ręce, miał przewagę Amalekita. Czy ręce Mojżesza zdrątwiałe, wzole kam i podłożele podniegłe, a on siedział na nim. A Aaron i Hur podtrzymywali jego ręce jeden z tej, a drugi z tej strony. Tak jego ręce były cały czas podniosły aż do zachodu słońca. Tak też Jozue był w młodznoce dobec Amalekitów i ich lud łezszą miecza. Tej Pan rzekł do Mojżesza: zapiszę to na pamiątko w knydze i warejno w pamiątce Jozuego, bo je zetrzo pamiącły Amalekice pod niebą. Potem Mojżesz zbudował ołtarz, który mu dał miano Pun Nissi, bo rzekł: podniósł ręka na tron Pana, dlete je w wojnie z Amalekitą z pokoleniu w pokoleni. Ustanowieni przydników ladu. Czyli stark Mojżesza, kapłan madjanicki Jetro uczył o tym wszystkim, co Bóg uczynił dla Mojżesza i dla Izraela jego ladu, że Pan wyprowadził Izraelitów z Egiptu. Tej Jetro stark Mojżesza wzął białką Mojżesza Sefuera, którą odesłał i jego dwóch synów. Jeden z nich miał miano Gerszon, bo rzekł Mojżesz: je był cudzoziemcą w cudzej ziemi, a drugi miał miano Eliezer, bo Bóg mojego ojca był dla mnie pomocą i waratował mnie od miecza Faraona. Tej przeszedł Jetro, stark Mojżesza z dwoma jego synami i jego białką, na pustynię do Mojżesza, tam gdzie on założył ludzier kole górę błega. Potem kazał przesłać wiedzą Mojżeszowi: je Jetro, twój stark, idą do ciebie z twoją białką i twoimi dwoma synama. Mojżesz wyszedł na procem starka, ładdł mu płekłon i kusznął go. Potem oni so wapitele jeden dradziło, jaki ma idze, i pośle do legru. Mojżesz wypowiedział swojemu starkowi wszystko, co Pan uczynił Faraonowi i Egipcjanom przez łebzyrani so na Izraela i we wszystkich ucemiangach, jaci prześle w drodze, jak Pan ich waretył. I Jetro uredował so z niego dobra, jaci Bóg uczynił dla Izraela, czyli uretył ich z ręków Egipcjanów. I rzekł Jetro: niech będzie błogosławiony Pan, który wybawił waj z ręki Egipcjanów i z ręki Faraona. Nen, który wybawił lud z ręki Egipcjanów. Teraz ja wiem, że Pan je większy od wszystkich innych bogów, bo na ten sposób ukorzył nach, co so nima buśnile. Potem Jetro, stark Mojżesza, złożył Bogu ofiarę całopylni i ofiarę pokoju. Przeszedł też Aaron ze starszyma Izraela, żeby zjeść strawo ze starką Mojżesza przed Bogiem. Drugiego dnia uszedł Mojżesz, żeby sądzać lud, a lud nen stoił przed nim od rana do wieczora. Czyli to wszystko uzdrzył stark Mojżesza, no co czynił on dla ludu, rzekł: czemu ta so zajmusz sprawą manego ludu? Czemu lata sąsedzisz, a cały lud musi stojeć przed tobą od rana aż do wieczora? Ty, Mojżesz, odrzekł swojemu starkowi: lud przechodzi do mnie, żeby szukać radę u Boga. Żele je, między nima jakiś sztrit, ty przechodzą do mnie, a je rozsądziwą między nima, łebznejmią nima prawa i ucztywa Boga. Ty, stark, rzekł do niego: to nie je dobry, co ty robisz. Te umącisz sobie i lud, który przed tobą stoi, bo naroby ta je dla ciebie za ciężko i sam jej nie dasz radę. Tere, posłuchaj radę, jaką je tobie dają, a Bóg niech będzie z tobą. Ta sum będzie przedstawcą swojego ludu przed Bogiem i przedłoży jego sprawę Bogu. Pouczę go dokładno o ucztywach i prawach i pouczę go o drodze, jaką my iść i o czynach, jaci my wypełniać. A waszekuj sobie z całego ludu chłopów dzirścich, bojących so Boga, ladzi prawych, którzy brzedzą so niesprawiedliwym związkom
i ustanowi ich zwierzchnikoma nad tasącą, z tym piądzesątką i dziesiątką, żeby mógł sądzać lud w każdym czasu. Ne wyżniejsi sprawę niech przedstawiają tobie, a ne lżejsi niech rozsądzają sami. Tak te ulżysz sobie, a oni raza z tobą będą miele starą. Źle tak uczynisz, a Bóg tobie to nakuże, te dysz radą, a lud tyś zadowolniony wróci do siebie. Mojżesz posłuchał radę swojego starka i uczynił tak, jak on jemu rzekł. Tej Mojżesz wybrał z całego Izraela chłopów prawych i ustanowił ich przydnikoma ludu, zwierzchnikoma nad tasącą, z tym piądzesątką i dziesiątką, żeby oni sądzali lud w każdym czasu, ale najważniejsi sprawę przedstawiali Mojżeszowi, a najlżejsi rozsądzali sami. Postępnego dnia Mojżesz odprowadził swojego starka, a on odeszedł do swojego kraju. Przemierzy na Synaju. Przerachtowani do uczynieniu przemierzy. W 3. miesiącu po wywiędzeniu synów Izraela z Egiptu, dokładno w tym dniu, przeszli oni na pustynię Synaj. Waragnole z Refidim i przeszli na pustynię Synaj i na pustyni założyli ludzier. Izrael mieszkał tam na procem górę. Potem Mojżesz wstąpił do błęga, a Pan założył na niego z góry i rzekł: tak te rzeczesz domóctwu Jakuba i to łegłosisz synom Izraela. Wa widzele, co je zrobił Egiptowi, jak je waju niósł na łyżłowych skrzydłach i przeprowadził waju domie. A teru, że lewa bądze ta byczlawe słacha mojego głosu i strzegła mojego przemierzu, wa bądze ta moją łesoblawą własnością mi ze wszedcima nyrodoma, bo domie nie leży cały ziemia. I wa bądze ta dymie królestwem kapłanów i ladą świątym. Taci słowa powiesz synom Izraela. Tej Mojżesz wrócił do starszych i przekazał im wszelkie słowa, jaci nakazał im Pan. Tej cały lud zgodno odrzekł: my uczynimy wszystko, co Pan nakazał. Mojżesz przekazał Panu na słowa ludu. Pan rzekł do Mojżesza: hełe je przyjdę do ciebie w gęstym blunie, żeby uczył ten lud, jak godą z tobą, i uwierzył tobie na wiedno. Ty, Mojżesz, oznajmił Panu słowa ludu. Pan rzekł do Mojżesza: biej do ludu i nakuże so ima przerachtować dzisu i witro. Niech wapierzą swoje ruchna i niech będą przerachtowone na 3. dzień, bo 3. dnia Pan zestąpi na łeczach całego ludu na górę Synaj. Łeznacze ludowi grańce wkół górę i rzeczy mu: strzeż ta są, żeby nie wstępować na górę i by nie dotykać i podnóża, bo kto by sotknął górę, bądze ukurony śmiercą, a kto by otknął swoją ręką, winien być ukamieniowany, aby przebity strzelą. Ni człowiek, ni zwierz nie może łestać przerzecim, ale dopierze czyj zabrze mi szofar, tej będą mogle wejść na górę. Bóg łebiewie so na Synaju. Ty, Mojżesz, zestąpił z góry i nakazał ludowi so przerachtować i waprale swoje ruchna. Potem rzekł ludowi: bądze ta przerachtowany za 3 dni i nie zbliżaj ta so do miastów. 3. dnia rano zjawiła so grzmete i łyskawice, gęsty blun nad górą i gromisty dzwonk szofaru, także cały lud, któren był w legrze, dargłeteł ze strachu. Mojżesz waprowadził lud z legru w stronę błęga i stanął u podnóża górę. A cała góra Synaj damiła, bo Pan zestąpił na nią w łegniu. I unosił się nad nią dym, jak dym z pieca, i cała góra baro dargłetała. Dzwonk rogu był coraz mocniejszy. Mojżesz gadał, a Bóg jemu odpowiedział głosem. I zestąpił Pan na górę Synaj, na wyższeńc górę. I założył Pan
na weszeńc górę Mojżesza. Ty, Mojżesz, wspiął so. Pun rzekł do Mojżesza: zestąpi na dół. Łestrzyguj lud, żeby so nie zbliżył do Pana, bo go łyżrzec, bo ty wiele spomidze nich zginie. Tyś kapłanowie, którzy są wiadno zbliżają do Pana, niech trzymią so z daleka, żeby ich Pun nie zniszczył. Ty, Mojżesz, rzekł do Pana: lud nie może wejść na górę Synaj, bo tenaju łestrzegł. Łeznacze ladowi grańco w kół górę i łegłosa ja świątą. A Pan mu odrzekł: jej, zestąpi w dół, a płety mu wędze te i Aaron raza z tobą. A kapłanowie i lud niech nie przechłedzą grańce, żeby przyjść do Pana, bo ich nie ukorył. Mojżesz zeszedł do ledu i łeb znajmił no jima. 10 przekazaniów. Ty Bóg wapowiedział wszedcine słowa. Jem Pun, twój Bóg, któręce waprowadził z Egipści zemi z do domu niewolę. Nie będziesz miał inszych błędów przede mną. Nie uczynisz ni żadnej statury, ani obrazu tego, co je wysok na niebie, ani negłe, co je niskłe na ziemi, ani negłe, co je w łedach pod ziemią. Nie będziesz so kłonił i nie będziesz ima służył, bo je, Pun, twój Bóg, jem błega zazdrosnym, którym każe grzech ojców na sanach jaś do 3. i 4. pokoleniu tima, co mnie nienawidzą. Je czynia łasko jaś do 1000. pokoleniu tima, którzy mnie miłują i co chływają moje przekazania. Nie będziesz brył miona Pana, twojego błega do próżnych rzeczów, bo Pun nie łestawi bezkarennego, którym wzywa jego miono do próżnych rzeczów. Pamiętaj we dniu szabatu, żeby go uświęcać. 6 dniów będziesz robił i wykonywał wszelkie twoje roboty, ale 7. dzień będzie szabatą ku czci Pana, twojego błega. Nie wykonywaj w ten dzień ni żadnej roboty, ani ta sum, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje badło, ani cezy, którym przebiły wśród twoich bramów. W 6 dni Pun uczynił niebo i ziemię, morze i wszystko, co je w nich, a 7. dnia odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pun dzień szabatu i go uświęcił. Czcij twojego ojca i twoją matkę, żeby ta długo żył na ziemi, jaką Pun twój Bóg daje tobie. Nie zabijaj, nie założę, nie kradnij, nie zeświadczewaj falszawie procem twojemu blaznemu. Nie pożądaj do domu twojego blaznigue, nie pożądaj białci twojego blaznigue, ani jego niewolnika, ani jego niewolnice, ani jego włełu, ani jego łesła, ani żadnej rzeczy, która naprzane leży do twojego blaznigue. A cały lud widział grzmotę, łyskawicę i damiącą górą, a ty ściął głos szofaru. I przeląkł so i dargłe tył, a stoił z daleka. I rzekle do Mojżesza: ta znoma goduj, a ma będziemy ciebie słuchale. Ale Pun, niech donaju nie goduj, żeby mnie umerle. Ty, Mojżesz, rzekł do ledu: nie bój ta so. Pun tu przebył, żeby waj wypróbować i wypełnić z waj lanka, żeby wa nie grzeszyła. A lud cały czas stoił z daleka, a Mojżesz podeszedł bliżej do ciemnego bluna, w którym był Pun. Przepisy prawny. Wyłtysz. Pun Zus rzekł do Mojżesza: tak rzeczesz synom Izraela. Wasami widzele, jak je dowaju godu z nieba. Nie będę ta robić sprzed mnie błędów ze strzybra, ni robić błędów ze złota. Te mnie zbudujesz wyłtysz z ziemi i będziesz na nim dla mnie składał ofiarę całopylny i biesadny.
twoje łewce i twoje badło. W każdym mylu, w którym je objawil moje miuno, je będę do ciebie przechodził i tobie błogosławił. A czej zrobisz dla mnie wełtyż z kamieni, to nie buduj go z czosunych kamów, bo go sprofane jeszcze i będziesz robił swoim mieczom. Nie będziesz wstąpował po stąpniach do mojego wełtorza, żeby so nie odkryła twoja nagłeta. Niewolnik. A ne są prawa, ja ci ima przekurzesz. Żele tak kupisz hebrajskiego niewolnika. On będzie tobie służył przez 6 lat. W 7 roku tego zwolnisz, bez wynadgrodę. Żele przeszedł sum, ładinze sum, a żele przeszedł z białką, ładinze z białką. Ale żele jego pun dał mu białko, chtarna urodzała mu synów i córci. Tej białka i dzece będą przenolegałe do pana, a on ładinze sum. Żeleba jednak niewolnik rzekł ćwiardo, je miłują mojego pana, moja białko i moje dzece i nie chcą być wolny. Tej pun zaprowadził go przed błęgą, przeprowadzi do dwierzy, aby do brumy, przekłele mu ucho siodłą i nen będzie jego niewolniką na wiedno. Córka. Żele ktoś by przedł swoją córkę w niewolo za służką, to ona nie łedinze, jak odchudają niewolnice. A żeleby so nie widziała swojemu panu, który ją wzódle sobie i chcą ją przedać, niech pozwoli, żeby była wykupiona równak, nie może jej przedać cazimu ladowi, bo tak by ją zdradził. Żele ją przeznaczył do swojego syna, to niech uczyni z nią tak, jak prawo nakazaje uczynić z córką. A żele weznie sobie inszą, to nie może odmówić tamtej pożywieniu, ruchnów i małżeńściwe prawa. A żele on nie uczyni tak 3 rzeczy, tej ona ładinze wolny, bez zapłaty. Kara śmierce. Żele ktoś uderzy człowieka tak, że on umrze, to tyśmy być ukorony śmiercą. Ale żele so nie czaił na niego, ale Bóg sprawił, że tak so stało, to je tobie wyznaczą myl, że ta będziesz mógł uciec. Żeleby ktoś zabił dradzigo podstępno, to nawet ka odcygniesz go od mojego wełtorza, żeby go ukurać śmiercą. A kto by uderzył swojego ojca albo matkę, nen musi być ukurony śmiercą. Kto by porwał człowieka i go przedył, a to by weszło na jaw, że on był w jego rękach, musi być ukurony śmiercą. Kto by złożycił ojcu albo matce, nen musi być ukurony śmiercą. Uszkłeda na zdrowim. Żele 2 ladzi so wadzi, jeden zdradzi. Jeden uderzy dradzi go kama albo piszczą, ale nen uderzony nie umrze, le będzie musiał leżeć w łóżku, równak w stunie i będzie chłedził buten z krwią, tej nen, kto go uderzył, będzie wolny. Ale musi mu wynadgrodzić przerwą w robocie i będzie miał starą o jego liczeniu. Żele ktoś uderzy swojego niewolnika albo swoją niewolnicę ciją, także umrze pod jego ręką, my być starowe ukurony. Ale żele przeże jedzeń albo 2, nie będzie ukurony, bo je jego miectwą. Żele chłopi będą sobile i jaciś z nich uderzy przepytką kobietą nie samą. Także ona nie donosi, ale sama nie odniesie szkłedy na zdrowim, to winien my być ukurony karą pieniężną wedle tego, co wyznaczy ich chłop. I zapłaci, jak łeżekną sądzowie. Ale żele płynie se inszą szkłedo, wedle żaci za żaci, łekłe za łekłe, ząb za ząb, ranka za ranko, nogo za nogą, płeparzeni za płeparzeni, reną za reno, sani za sani. Żele ktoś by uderzył niewolnika albo niewolnica w łekłe i łeslepił, tej de ima wolność za łekłe. Żele wabije ząb swojemu niewolnikowi albo niewolnice, to de ima wolność za ząb. Zwierzęta. Żele by wół
błędnął na śmierć chłopa, aby białką. To wół my bec ukamieniowany i jego mięso nie będzie jadły, a jego miewca będzie uznany niedowinnym. A żeli równak wół budu i pszudę i łestrzy gole łetim jego miewcą, a on go nie pilował, a ten by zabił chłopa, aby białką, to wół będzie ukamieniowany, a jego miewca mu ponieść śmierć. Ale czyj by nałożył mu zapłato, tej musi za swoje rzeczy dać staci wykup, ja ci mu nałożę. Żeleby wół płebudu knypa albo dziewczo, to uczyni z nim wedle negłe samego prawa. Czyj by wół wybudu niewolnika albo niewolnico, to jego miewca mu zapłacać ich panu 30 srebrnych szeklów, a wół niech będzie ukamieniowany. Żeli ktoś łestawił łademkwi dół, albo czy ktoś wakłepie dół i go nie zakreje, i tam by wpódł wół albo łeseł, tej miewca dołu mu dać miewce zwierza, zapłato w pieniądzach, a martwi zwierz będzie jegłe. Żeli jaci z wół płebłedze włeła jegłe sąsada i by go zabił, to ty przedadzą żawigłe włeła i płedzelą so zapłatą za niegłe. Płedzelą tyś martwigłe zwierza między sobą, ale żeli było wiedzieć, że ten wół budu i dywno i nie pilował go jego miewca, tej ładdeł włeła za włeła, a martwi zwierz będzie należał do niegłe. Żeleba ktoś ukradł włeła albo łewca i by je zabił albo przedył, tej ładde nazut 5 włełów za jednego włeła i 4 łewce za jedno łewco. Kradzież. Żeli ktoś przechwyci złodzieja, łebczas kradniący go w noce i uderzy go tak, że zabije, nie będzie winien krwi. Ale żeli to uczynił jupłe wschodze słońca, to będzie winien jego krwi. Złodziej płynie se karą. Żeleby nie miał nic, czym by mógł zapłacać, to należy go sprzedać za teli, wiele ukradł. Żeli to, co ukradł, nańdze są u niego żawi, czy wół, czy łeseł, czy łewca, to on ładdy podwójno, odszkodowani. Żeli ktoś wypuścił na polu, aby we winice i wypuścił badło i ono bez nikwił ocazji pole, tej zapłaci z najlepszego łedzyla swojego pola i swojej winice. Żeli roznieci łedzin i nen chwyci cyżnia i z poli stodzi zbłeży stojący już na polu, albo samo pole, to nen, kto rozniecił łedzin, winien zapłacać za szkłedo. Żeli kto by dał dradzi mu pieniądze, aby insi rzeczy natrzymani w schlewie i to by ukradł schacenego człowieka i złodzieja bez chwycele, to musi on oddać podwójno. A żeli złodzieja nie naleźle, to miewca do domu musi być przeprowadzony do błega i przesygnie, że nie wycignął swojej ranci płemiectwo swojego sąsiada. Każdy sprawie przewłaszczeniu sobie, czy to będzie wół, łeseł, łewca, ruchna, czy jacile zadziniony rzeczy, łachtarnach to rzeczy, że to je jego miectwo, sprawa tych łebedwóch przedłożony będzie przed błegą, a chterny Bóg łużny za winny nen zwróci dradzi mu podwójno. Żeli ktoś by powierzył dradzi mu łesła, włeła, łewcą, aby równo jaci insi zwierzą, a ono padnie, aby będzie reniony, aby uprowadzony, a nikt tego nie widział, to sprawę między 2 stronoma rozsądzi przesąga na pana, że powierzchnik nie wycignął swojej rąci po rzeczy dradzigłe, a miewca weźmie to, co łestało i nie będzie ich chciał odszkodowaniu. A żeli no było ukradli, to musi zapłacać miewce. Żeli no było rozszarpany przez jaci zdaci zwierzę, to przeniesie je na dokuz i nie musi płacać odszkodowaniu. Żeli ktoś by najmył odradziłe zwierzę, a ono by se łeka liczyło, aby padło, czy miewca nie był przed tym, musi dać odszkodowanie. Ale czy by to stało, jak miewca był przy tym, to nie będzie dywał odszkodowaniu,
błe bałonający i dyłju zapłatozanający. Uprowadzeni. Żele ktoś uprowadził dziewicą iż niezarączoną i żył z nią, to musi zapłacać rodze z nieteli, wiele so płaci przeżeńbie i weźmie ją za białką. Żeleby i łyjc nie zgodził się oddać jej za białko, tej dy zapłato za białko, teli wiele so płaci przeżeńbie dziewice, czarę. Nie zezwolę rzec carzelnice. Kto by żył ze zwierzętoma, nen winien być zabity. Kto by składał ofiarę inszym błędom, a nie leno panu, winien być wyklęty, starani o potrzebujących. Nie bądźeś gnąbił i uciskał cezińców, bo was sami bała cezińcoma w ziemi egipskiej. Nie bądźeś uciskał gdowę ni sierotę, żele tebe ich krzywdzę, tak żeby łełele domie, uczejo ich łełani i zapuli so mój górz i wagubio was mieczą, a waje białci, będą gdowoma, a waje dzece sierotoma. Żele te płeżycią pieniądze kłemuś z mojego ledu, ubłedzi mu zszód ciebie. Nie bądźeś do niego jak no lachwiusz i nie kurzesz mu płacać odsetków. Żele ta weźmiesz w zastów puść swojego blaznigłe. Ta winien mu go oddać przed zachłodą słońca, bo to są jego jedne jedurny ruchna i jedno jedurny łekraci cała łebczas spiku. I żeleba so skarżył do mnie, jego uczeją, bo jem latoszcewi, łebrzyści religijny. Nie bądźeś zniewużył błega i nie bądźeś złożycił prowadnikowi twojego ledu. Nie łepuzniwuj so z łefiarą błekadosce twojego żniwa i z brzadu twojej winice. I oddyś mnie twojego pierworodnego syna. No samły uczenisz z pierworodnym badłą i chłewą. 7 dni będę łeno ze swoją matką, a 8 dnia oddyś go mnie. Bądze ta dla mnie ladzoma świątima. Nie bądze ta jest mięsa zwierza rozszarponego przez dzieci zwierzęta, ale je rzuci ta psum. Łódca west. Nie bądześ głosił falszowych słów. Nie dze jej wespół ze złym człowiekiem, żeby być falszawym świadką. Nie przełączywuj so do wikszostce w złym. Nie świadcze w sydze idące za łelą wikszostce, żeby nadziąc prawo. I nie przestoiwuj ubłedzi mu w spierce. Żele ta natrafisz na weła twojego nieprzyjaciela, albo jego łesłach taransobłąku, ta musisz mu go zwrócać, odprowadzać do niego. Żele te uzrzysz, że łeseł człowieka chtarnigłe te nie zgarysz, łudzi bo sobie cążoran, nie wystawisz go, ale razem z nim mu pomłożysz. Nie zasądzawuj ubłedzi go, chtara nie łatce zanależliwnej sprawie. Od słów falszowych trzymuj so z daleka i nie zasądzawuj na śmierć niedowinnego i sprawiedliwego, bo nie użną niedowinnym negłe, kto gwasno je winny. Nie przejmuj pod płytku, bo on zaslepiwy nach, co widzą balno i wapaciwy słowa sprawiedliwych. Nie bądześ cemiążył cezińca, bo was znaje ta, co to je być cezińcą, bo was sami bale cezińco ma w ziemi egipskiej. Czas świąty. Przez 6 lat ta bądześ łepsywał swoją ziemię i zbierał z niej żniwę. A w 7 roku ta zezwolisz leżeć łetłogą i nie bądześ zbierał żniwa, żeby mogle jest ubłedzi z twojego ledu, a co łestu nie, zje za ci zwierz. Tak tyś zrobisz z twoją winicą i z twoim łegardą oliwnym. Przez 6 dniów to będziesz robił, a w 7 dniu to przestaniesz robić, żeby odpoczął twój wół i twój łeseł, a tyś syn twojej niewolnice i cezińc. Przestrzygoj ta wszedci go, co Jewoma rzekł, i nie wspominoj ta mionów cazach błędów, żeby nikt ich nie ciął z wajich lapów. Świąta. 3 razy na rok wabądze ta świątować zlymie. Świąto przasników bądze śłepchydył 7 dni. Tej
jaki tobie przekazył, będziesz jadł chleb niekwaszony w wyznaczony czas, w miesiącu Abib, bo w ten miesiąc wyszle z Egiptu. I w ten czas wanimy ta przechada z domie z pustyma rękoma. I święto żniwów, pierwszego brzadu waj robotę, z negłe, co miała płysuny na płylu. I święto zbierników na końcu roku, czyli ta zebierzesz brzód twojej roboty w płylu. 3 razy w roku muszą stawić przed Panem każdy twój chłop. Nie będziesz składał krwi mojej ofiary razem z chlebem kwaszonym, nie stawisz tłuszczu ze świątnej ofiary dla mnie do płynku. Na pierwszy żniwa z twojej ziemi te przeniesiesz w dom Pana, twojego błega. Nie będziesz gotował kłezląca w mliku jego matci. Łabiecanci i przestrodzi. Hełe, silą płesylca przed tobą, żeby ce strzygł łebcza z drodzi i wprowadził ce do myla, jaci je tobie przerachtowył. Bycze na niegłe i słuchaj jego głosu. Nie wystąpiwuj procem niemu, bo nie przebyciwa ich przewinów, a moje miono je w nim. Żele ta będziesz wierno słuchał jego głosu i czynił wszystko, co je tobie nakazają, je będą nieprzyjacielom twoich nieprzyjacielów i będą pracownika nich, co są twoimi pracownikoma. Mój anioł pójdzie przed tobą i przeprowadzi cię do Amorite, Hetite, Perizite, Kananejczyka, Chiwite i Jebusite, a je ich watracą. Nie będziesz so kłonił ich błegom, ni ima służył. Nie będziesz postępował, jak oni postępują, ale łebalisz ich i roztrzaskasz ich stele. Będziesz służył Panu, twojemu błegu, a on pobłogosławi ich chleb i wają łedo i usenie ładce wszelaką chłerost. Nie będzie w twoim kraju białcich tarnabe nie donosa, ani nierodny. Je uczenią pełną liczbę twoich dniów. Je wasla przed tobą mój ląk, także ujasnie so wszaden lud do jaciłe pójdziesz i uczenią, że wszyscy twoi nieprzyjaciele uciekną przed tobą. I waslą przed tobą szerszynie, chterne przenykają, przed tobą Chiwitą, Kananejczyka i Hetitą. Równak nie przenaką, głę przed tobą w jednym roku, żeby krój so nie stał pustynią i żeby so w nim nie rozrodzał zaci zwierz na twoją szkłedo. Je będą ich wanakiwał przed tobą postępno, jaś ta so rozwielisz i łebimiesz za swoje całą non ziemię. I uczenią grańce twojego kraju od czerwonego morza, jaś do morza Filistynów, od pustyni, jaś do życi, bo w twoje ręce wadą mieszkańców tego kraju, a te ich wanakuś spomidzewaj. Nie czyni przemierzu z nima i ich buszkoma. Nie będą mieszkać w twoim kraju, błebece przeprowadzale do grzechu procem mnie. Czyli taba służył ich błegom, to by było dla ciebie zgubą.